on dit que je suis fort malade. Ami, j'ai déjà l'œil terni, je sens la sinistre accolade du squelette de l'infini. Sitôt levé, je me recouche et je suis comme si j'avais de la terre au fond de la bouche. Je trouve le souffle mauvais. Comme une voile entrant au Havre, je frissonne, mais pas sans lent. J'ai froid, la forme du cadavre morne apparaît sous mes draps blancs. Mes mains sont en vain réchauffées, ma chair comme la neige fend. Je sens sur mon front des bouffées de quelque chose de profond. Est-ce le vent de l'ombre obscure, ce vent qui sur Jésus passa? Est-ce le grand rien d'Épicure ou le grand tout de Spinoza? Les médecins s'en vont moroses, on parle bas autour de moi, et tout penche, et même les choses ont l'attitude de l'effroi. Perdu, voilà ce qu'on murmure, tout mon corps vacille et je sens se déclouer la sombre armure de ma raison et de mes sens. Je vois l'immense instant suprême dans les ténèbres arriver, l'astre pâle au fond du ciel blême dessine son vague lever. Le réel ou décevant, on te dresse son front mystérieux. Ne crois pas que je m'épouvante, j'ai toujours été curieux. Mon âme se change en prunelle, ma raison sonde Dieu voilé. Je tâte la porte éternelle et j'essaie à la nuit ma clé. C'est Dieu que le fossoyeur creuse, mourir c'est l'heure de savoir. Je dis à la mort, vieille ouvreuse, je viens voir le spectacle noir.